Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Yah, betemu baru kitai menyadi au ba tusun keempat ensera Balan Nyaring tu menyadi enggau Bungan Lisu tu ke beserara ari pangan diri empu ketegal Bungan ke udah parai dambi Raja Sebayan. Nya meh tudah Balan tu tusah amat ati. Keruai bekenya ke bilik mega bekenya nyentuk ke iya menyadi ngiga manang siku ngasuh belian ke iya. Engka semengat iya mega nyenurun ke sebayan pia ku jaku liar semengat tang meh manang menua nya madah ke enda uchu pia ku jaku nadai. Nadai utai ke ngachau di nadai utai ke ngasuh nuan irau. Iya nama tuju mimpi ku kenya daki pia ku jaku. Iya ba runding aku uchu. Endang segi amat ngasuh nuan ngambi nya uchu. Oh nadai aku nemu ngambi nya daki. Nadai aku tu nemu jalai ke sebayan. Nah. Orang ke parai ke enda nemu pulai anang agi kitai ke idup tu baka ni kitai ke tak kin. Tak ngena pemati aja ulih kin kaki pia ku jaku. Aku tu enda menemu tu nadai aku nemu. Pia ku tudah manang nya bejaku enggau tudah Balan. Tusah amat ati Balan menyadi. Nya memalam siti bekenya baru ke tudah Balan bemimpi baru betemu enggau tudah Bungan. Seruran minta ambi nyu nyabak tudah Bungan dalam mimpi iya menyadi. Ngasuh Balan ngambi iya. Iya lapa di Balan lalu enda ngambi aku lalu enda datai-datai lalu enda sangkai. Oh bekeni ku ka ngambi di duai di di menua sebayan. Tusah amat aku tu ka ngambi di. Aku pen enda menemu jalai mansang. Anang ke jalang jalai mansang dah jalai pulai baru ila mega ku enda nemu. Pia ku tudah balan ga nimbal tudah bungan ke nyabak dalam mimpi menyadi. Nya kati ku enda tenyata utai nya deh. Nyudah kedua ketiga malam bekenya baru keempat malam bekenya baru menyadi. Nyentuk ketujuh malam baru bung uhh Balan enda bemimpi betemu enggau bini iya. Tang utai ke nyelai tudah Balan bemimpi betemu enggau niang indai iya menyadi. Nya nya iya. Dia deh indai Balan. Niang indai bejaku dalam mimpi munyi tu bejaku enggau tudah Balan. Balan. Ambi meh bini deh nya Balan. Nadai patut deh enda nemu chara ngambi bini deh nya. Iya bekeni ku chara aku deh indai. Nadai aku nemu. Eh nemu deh digat nemu. Aku ku nyetusah ati ninga endu Bungan nyu nyabak bari-ari-ari ukai jauh rumah kami enggau rumah tudah Bungan seruran nyebut nama di. Tang aku enda ulih ngabas endu Bungan laban aku enggai ke retemu Raja Sebayan. Pia ke tudah niang indai iya bejaku dalam mimpi. Iya ajar ga aku indai. Ajar aku. Bekeni ku chara aku ka ke sebayan. Igat. Nadai pedis deka kitu ke deh Igat. Tang mupuk meh deh begiga ke orang. Ni maya nan kulih tetemu ke orang ke patut nulung di. Nya meh titih ke chara. Anang tenyu duduk aja ba rumah kitai dia. Pia ku tudah niang indai iya bejaku ngagai tudah Balan. Nyu tedani Balan menyadi. Ninga jaku indai iya niang indai ke munyi nya dalam mimpi. Nya reti nya tadi nyu nganu indai iya. Meda bala enda ati ngambi bini iya ukai enda ati nama nya. Ga tudah bala enda nemu. Kasih amat bala enda menyadi. Manah enda ga cherita tuai orang ke bansa Kenyah tu menyadi. Nya alai dani pagi nya tumu tudah balan madah ngagai entuai ke laki enggau ke indu. Madah ke diri empu mupuk. Mupuk ngiga chara deka ngambi bini iya ba Bungan Lisu ke menua Sebayan. Mupuk aku indai, mupuk aku apai, pia ku jaku. Enggai nyadi enda mupuk aku. Lama digat, enda temu. Nama aku empai mai Bungan pulai, empai meh aku pulai. Seagi-agi aku enda tebai ke Bungan. Seagi-agi nya aku enda pulai. Biar aku parai. Pia ku jaku Balan. Ke sema ke aku enda pulai betaun. Ke sema mega aku enda pulai seumur idup. Enda ibuh ngulit ke aku. Enda ibuh nyabak ke aku. Enda ibuh bebenti ke aku. Laban aku enda temu idup tauka parai. Pia ku tudah Balan madah ngagai sida serumah ngagai bala nembiak redak ke dia. Enda sapa ke patut nyadi tuai kami ditu da Balan enti dimindah. Nadai nya nyadika penanggul. Kita empu meh bisi ngiga. Ngiga orang ke patut nukar aku lebuh maya aku ke pindah mupuk jauh. Laban aku enda temu ni maya aku pulai. Pia ku tudah Balan enggau ati ke sinu dipeda labuh ai mata mega menyadi nunga tugung bala rayat iya enggau sida ai serumah. Sinu amat orang meda Balan meh nya. Taja iya agi biak tang iya ngembuan ati ke baruh ngempung sida iya serumah. Enda nemu ku agi bala orang ke indu beberap ke tudah Balan. Laban sida ai sinu meda tudah Balan. Lebuh tudah Balan ke nyingkang nurun kaki tangga menyadi entua iya ke indu enggau entua ke laki sama bela nyabak merap tudah Balan. Pia mega bala bakih ke bukai. Pia mega bala orang ke ngelala iya kaban suku juru sama bela bekenya. Bejimat ke Balan anang enda pulai enti ulih pulai. Laban kami seruran nganti nadai orang ke ganti di patut nyadi tuai kitai ditu. Pia ku pesan bala bukai ngagai tudah Balan. Nya alai ati Balan endang segi berat amat ninggal ke rumah panjai tang nadai ko enggau. Laban iya patut ngambi bini iya. Deperning iya menyadi lebuh ke nyingkang kaki perning ke belakang iya merati ke menua diri empu. Endang te nyabak dalam ati tudah Balan. Niti jalai nuju puak kampung. Kenda ditemu betul kenda pejalai nya iya mega enda nemu. Pu sinu enda tudah Balan tu menyadi. Semina ma iya siti kelambi iya ilang iya enggau sangkuh iya sumpit menyadi bisi enteran sangkuh ba ujung sumpit. Nya aja ke debai meh nya. Mupuk meh iya. Lebuh tudah Balan ke mupuk sehari hari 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 nya menyadi nujah peran niki bukit munggu mega dititi sungai mega disemerai iya dulu dili iya. Tang lalu nadai nunjuk ke chara ke patut kena jalai ngelawa menua Sebayan. Anyu sehari dua tiga hari lebuh maya ke siang balan bejalai lebuh maya malam balan mega betenggau ke bulan. Lalu maya ke lelak iya lalu ngenduh ninduk kediri empu mega tudah balan. Ti maya ika ai sungai dirup ti maya iya lapar menyadi macham utai meh upa iya pia mega jelu ke disumpit iya nyadi ke utai ke dempa iya. Nya meh pengidup Balan. Nya alai dep pandak kitai cherita pejalai tudah Balan tu menyadi ke kediri ri siku-iku nujah kampung begiga ke endur. Ni bejalai lalu enda mega rembus pia ku jaku. Nya alai tudah Balan lalu datai ba tuchung bukit sigi. Nyadi maya nya benung tengah hari nampun amat amat benung Endang te atas puchuk pala matahari. Dia deh tudah Balan menyadi. Iya lalu nuduk kediri empu deh tuchung bukit. Nadai entu tak kayu besai dia. Te semina madang resam ke mayuh ba tuchung bukit nya diperati ke tudah Balan. Laban maya nya hari kenang te angat amat. Nya tudah Balan menyadi. Iya lalu ngaga nyebaka kelubang siti mega nya tadi ba baruh madang resam ngambi ke ulih endo ngali ke diri empu laban ke udah lelak niki bukit endo ba iya peninggi bukit nya tinggi amat depeda bala uhh dititi tuda balan. Nya melebuh iya ke nebas nebas resam nya tadi dia tudah balan lalu tepeda ka. Bekau jelu. Huh? Apu. Pia deh ku jaku. Balat amat bekau belu jelu tu. Agi meh nganti udah ninduk kediri empu baru nitih ke bekau jelu tu bisi ke dempa pia ku jaku. Lebuh maya tudah balan ke ngetu nya tadi menyadi duduk, nya iya berunding. Eh ukai aku tu begiga ke jelu. Ukai aku tu bangat nyuka makai utai ke besai endar pia ku jaku. Nadai ukai nya ke digiga nya mai ngiga utai ke bukai pia ku jaku. Nya alai bediri tudah balan merening rampa menua menyadi. Perening ngi kiba perening kanan nadai meda pendiau orang. Nadai meda langkau orang mega tudah balan. Pu kini madap menua tunga aku tu pia ku tudah balan bejaku. Nyunda berasai tudah balan tadi menyadi ke merening utai nya tadi ari ke angat amat iya lalu ngenduh. Ngelalai ke tadi empu ba baruh madang resam endur iya belindung. Nya meh tudah balan lalu tetinduk baru lebuh ke ba madang resam. Nya lebuh tudah balan ke tinduk nya tadi dia deh balan menyadi tasai ke gerak orang lebuh ke tinduk. Balan balan dani balan angkat balan dani aram nitih kami titih kami balan. Pia ku tai ke dalam mimpi menyadi. Bah. Nganti kitai nyambung baru menyadi au bah tusun kelima ku ngeleka ke kita dulu tusun keempat. Manah cerita tu menyadi majak manah. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih.